ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ثم أما بعد. Kemudian yang berikutnya teman-teman, yaitu apa? Masih pembahasan adab ya, adab bermajlis atau duduk kumpul-kumpul. Selanjutnya, di sini ada hadis ya dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila ya idza kana salasatun fala yatanaja isnani duna tsalis. Apabila terdapat ada 3 orang. Apabila terdapat ada 3 orang sedang kumpul duduk itu, maka janganlah 2 orang dari 3 itu ya berbisik-bisik. Janganlah 2 orang yang dari 3 tersebut dia berbisik-bisik tanpa dia mengikut sertakan orang yang ketiganya. Artinya dari hadis ini kalau ada 3 orang maka nggak boleh salah seorang 2 orang daripada 3 orang tersebut saling berbisik-bisik sedangkan orang yang ketiganya dia nggak tahu. Nggak boleh. Ini adab dalam bermajlis. Kata Nabi SAW, apabila ada 3 orang dia kumpul, kemudian janganlah 2 orangnya ini berbisik-bisik tanpa mengikutsertakan orang yang ketiganya. Hadisnya dikeluarkan oleh Imam Muslim. Selanjutnya teman-teman, dari hadis Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yahillu lirrajuli an yufarriqa baina itsnaini illa bi'idzihima. Ya. Dalam sebuah hadis yang dibawakan oleh sahabat Abdullah bin Amr dan dikeluarkan oleh Imam Tirmidzi, Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah halal bagi seseorang dia memisahkan di antara 2 orang yang sedang kumpul kecuali dengan izinnya. Ya. Kecuali dengan izinnya. Jadi tidak halal, artinya haram hukum. Terlarang hukumnya. Ya, bagi seseorang yang dia memisahkan bainasnaini, orang yang sedang duduk berduaan kemudian dia pisahkan kecuali dengan izinnya. Artinya ketika ada orang duduk berdua, ya kemudian kita memisahkan di tengah-tengahnya, nggak boleh. Ya biasanya ini kalau sedang sholat Jumat ya, sholat Jumat ini nggak boleh kita memisahkan duduk orang yang sedang berdua. Ya kecuali apa? Dengan izinnya. Ya mungkin Pak minta maaf saya mau lewat. Ya itu baru dibolehkan. Artinya kalau diizinkan sama orang tersebut yang dia sedang duduk berdua ini, maka dibolehkan untuk dipisah. Ya, ini kalau sekiranya ada kumpul-kumpul tempat duduk yang begitu penuh misalkan ya, kita susah untuk menyeberang atau kita susah untuk keluar, maka yaitu dengan cara apa? Dengan cara kita minta izin. Kalau kita misalkan ingin keluar, kita izin, maaf Pak, saya mau lewat. Di sini boleh kita keluar. Maaf bukti saya mau lewat, maka boleh dia untuk ya lewat. Kalau sekiranya dia langsung ujuk-ujuk dia lewatin aja gitu, maka ini tidak dibenarkan. Selanjutnya hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man jalasa fi majlisi fakathura fihi laghatuhu faqala qabla an yaquma min majlisihi dzalik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik illa ghufira lahu ma kana fi majlisi dzalika, akhrajahu Tirmidzi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, barang siapa yang dia duduk di dalam satu majlis, di tempat kumpul-kumpul, ya fakathura fihi laghatuhu, kemudian terdapat di dalam majlis tersebut ya banyak
ya banyak kegaduhan misalkan ya. Artinya dengan kumpul tersebut ya banyak yang dibicarakan sehingga suaranya terdengar misalkan ya. Fakasra fihi laghatuhu, maka suara-suara ya suara-suara dalam majlis tersebut banyak terdengar. Faqala qabla an yakuma min majlisihi dzalik, maka ya hendaklah orang tersebut, orang yang duduk tersebut di majlis ini, dia mengucapkan doa, ya, dia mengucapkan doa sebelum dia pergi dari majlisnya. Sekali lagi, Nabi SAW mengajarkan barang siapa yang dia duduk, ya, kumpul-kumpul dalam satu majlis, dalam nongkrong-nongkrong, ya, dia nongkrong dalam satu tongkrongan, dia kumpul dalam satu kumpulan orang, yang mana kumpulnya dia dengan teman-temannya atau misalkan ya kajian gitu ya. Ini sifatnya umum, mau kajian atau kumpul-kumpul seperti kita biasa dengan teman-teman. Ya. Dan di dalam pembicaraan di dalam majelis tersebut banyak pembicaraan, banyak ya suara-suara yang keluar yang mungkin bisa membuat orang lain ini ya berisik ya, gaduh. Maka orang tersebut sebelum dia keluar atau dia selesai dari tongkrongannya, dari kumpul-kumpulannya atau dari majlis ilmunya, maka hendaklah dia membaca doa ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi doa ini teman-teman bukan hanya doa untuk menutup pengajian di masjid, bukan. Kan tetapi ini pun digunakan dan dipraktekkan juga dibaca oleh kita ketika kita sedang kumpul duduk dengan teman-teman kita, ya. Maka supaya kumpulnya kita ini menjadi sebuah kumpulan yang penuh keberkahan dan diampuni dosanya oleh Allah, maka baca doa ini. Ya, kata Nabi SAW, hendaklah dia baca doa ini, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kata Nabi, illa ghufira lahum ma kana fi majlis dzalik. Ya, maka orang tersebut melainkan dia akan diampuni kesalahan-kesalahannya yang mana selama itu dia duduk di majlis tersebut. Ya. Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya selama tadi dia duduk-duduk di sana. Allah Subhanahu wa taala maafkan. Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosanya. Ya. Ini hadisnya dikeluarkan oleh Imam At-Tirmidzi. Selanjutnya teman-teman. Kata penulis di sini, penjelasannya secara singkat. Kata beliau, di antara adab, ya, di antara adab duduk, ya, bermajlis yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sunnahkan, ya, liman kulli ma yumkinu an yusabiba at-tabaghudha bainal muslimin alla yatahaddasa isnani sirran fi majlisi duna salis. Di antara termasuk adab dalam bermajlis, ya, dalam kumpul-kumpul, duduk-duduk, ya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mensunnahkan bahwa di dalamnya terdapat larangan, ya, terdapatnya di dalam larangan, ya, pada majlis, ya, larangan pada majlis, pada tempat kumpul-kumpul yang mana tempat kumpul tersebut atau majlis tersebut memunculkan sebab adanya permusuhan di antara kaum muslimin. Ini Nabi larang. Di antaranya apa? Di antaranya tidak boleh dua orang yang dia berkumpul berbicara dengan cara berbisik-bisik di satu titik, kemudian dia tanpa mengikut sertakan orang yang ketiganya. Ya. Artinya kalau sekiranya ada orang bertiga dia dalam satu majlis, dalam satu kumpulan, ya, duduk kumpul 3 orang, maka 2 orang ini nggak boleh dia ngobrolnya berbisik-bisik. Ya, dia berbincang-bincangnya dengan berbisik-bisik tanpa dia mengikut sertakan orang yang ketiga. Ya.
Kalau dia misalkan ada pembicaraan yang penting dengan temannya, sedangkan dia ada bertiga, ya jangan disampaikan di situ. Ya, jangan disampaikan di situ. Atau sampai datang teman yang lain. Menjadi 4 orang misalkan. Ya, kalau menjadi 4 orang ini mungkin tidak mengapa ketika ada hal-hal ucapan yang mungkin penting dan rahasia disampaikan kepada temannya, maka tidak mengapa. Kenapa? Karena teman yang satunya ini sudah ada temannya lagi. Seperti itu. Jadi kalau 3 orang nggak boleh. Nabi melarangnya. Kemudian teman-teman, barakallahu fikum, di sini penulis ya menjelaskan kembali idza lam yakun fil majlis illa thalatha. Ya. Jadi kata beliau dibolehkan dia berbisik-bisik ketika kondisi orang yang di majlis tersebut, di tempat kumpul tersebut melebihi daripada 3 orang. Boleh. Kalau cuma 3 orang maka tidak boleh. 2 orang ini dia bicaranya berbisik-bisik nggak boleh. Kadzalika nahar Rasul sallallahu alaihi wasallam an ay yajlisal rajulu baina itsnaini illa ayasta'dhanahuma li'annahu qad yakunu bainahuma amrun la yuridani ahadun ayat qali'a alaihi. Selanjutnya teman-teman barakallahu fikum, kata penulis di sini ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam, demikian pun Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang dari seseorang dia duduk di antara 2 orang yang sedang duduk. Ya. Artinya ada orang yang sedang kumpul-kumpul berdua, ya. Kemudian dia datang dan dia duduk di tengah-tengahnya. Maka ini terlarang. Ya, maka ini terlarang. Kecuali dia sudah meminta izin kepada kedua orang tersebut untuk duduk di tengah-tengahnya. Ya. Naam. Karena kenapa? Karena bisa jadi kemungkinan adanya di antara kedua orang tersebut sesuatu perkara yang tidak mereka berdua inginkan ada seorang pun mengetahuinya. Ya. Jadi kalau kita ingin duduk melihat ada 2 orang sedang duduk, maka kita tidak boleh untuk duduk di tengah-tengahnya. Tidak boleh. Walaupun bercanda, tetap nggak boleh. Ya. Nah, seperti itu. Kemudian di antara adab dalam bermajlis juga, yaitu apa? Ayyuh tamu biha al majlis kafaratul majlis. Yaitu nakla diakhiri dari kumpul-kumpul, duduk-duduk bermajlis tersebut ya dengan dia membaca kafaratul majlis. Ya, membaca doa kafaratul majlis. Apa itu? Ya doa yang disampaikan. Ya subhanakallahumma wa bihamdika dan seterusnya. Ya. Kenapa demikian? Karena doa ini dia dapat untuk menggugurkan atau menghapus apa-apa yang terdapat di dalam majlis tersebut berupa dosa-dosa kecil. Ya kan, biasanya orang kalau kumpul-kumpul kan nggak tahu ya, apakah dia ngomongin orang atau misalkan dia meledek orang atau dia mungkin juga mengganggu orang yang sedang ada di sampingnya sehingga obrolannya, pembicaraan ini membuat gaduh, berisik. Maka diantaranya untuk supaya kita diampuni dari kesalahan tersebut selama kita bermajlis, selama kita duduk kumpul-kumpul, disunahkan untuk membaca doa tersebut. Selanjutnya teman-teman, faidahnya atau poin dari 2 pembahasan dari adab bermajlis ya, duduk kumpul-kumpul. Poinnya yang pertama adalah larangan 2 orang dia berbicara dengan rahasia, berbisik-bisik tanpa dia melibatkan orang yang ketiga. Yang berikutnya, larangan seseorang memisahkan duduknya di antara 2 orang yang sedang duduk tanpa kecuali dia meminta izin dulu. Ya, jadi memisahkan, baik itu memisahkan dengan lewat ya atau dia misalkan duduk di tengah-tengah langsung. Nah, ini tidak boleh. Kemudian istihbabu khatmil majlisi bi du'ai kafatul majlis.
disunnahkan mengakhirkan tempat kumpul-kumpul, duduk kumpul-kumpul atau majlis, ya baik ilmu ataupun majlis selain ilmu, itu dengan membaca doa kafaratul majlis. Apa doanya? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, itulah teman-teman ya, barakallahu fikum ikhwan wa akhwat rahimakumullah, ya tentang adab bermajlis, ya duduk kumpul-kumpul. Sekian teman-teman, barakallahu fikum, saya undur diri, barakallahu fikum. Ya, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.